libhelele sabathu gxala balibanzi usonini nanini yindoda yabahlolokazi ngalo suku lwanamhlanje being Monday the 17th of January 2022 lusuku lukanovenkile kusuku lokuba uzothenga apha kwanovenkile ngenye imini sikuthumele kuloo venkile ngakokwenu uyofumana into enokuthatha ikubeke endaweni. Namhlanje siphethe into ekuthiwa yi-Borax. Bayayazi ke abanye ngakumbi wena mntu ukhe warana into enelaundry phakathi nawe wethu wena mntu uqhela ukwenza izinto ezenziwayo zenzeke. I-Borax iyafumaneka kwelaa cala leesepha xa ufika apha evenkileni uye kwelaa cala leesepha okanye uye kwi-hardware store okanye uye efamasi ufike uthi ufuna i-Borax. Yinto ke abanye bayisebenzise ukubhusta isepha. Siphethe loo nto ke namhlanje i-Borax. Sizawuncokola ukuthi bathi benzani ngayo yonke imihla, thina sithi senzani ngaso esi siwasho. Isisiwasho le nto esinenkani, isiwasho esilwa izinto ezinenkani. Sabe sincokola ngaloo nto ke phambi koba singene kuyo i-Borax. Sithetha lesiqhela uyithetha sithi wena mntu othi ufuna ufunda ngamayeza, iform ikhona, bakhona sebebhalisile, bakhona asebebhatele. Sithi bhalisa wena, uzawuthi xa iform ivala ufumane imessage esuka apha ekhaya eza ngoWhatsApp. You need to make sure ukuthi unaye uWhatsApp because i-communication iqhuba phayana kuWhatsApp. If we want to send you anything like i-information sheet, i-recordings, yonke into ihamba ngoWhatsApp. That is one thing ke mntanomhle. The second one, wena mntu buke wangena kwisikolo samayeza, sayincokola into ye-practical masterclass apho sizawube sithaka, apho uzawube ulibona uba nali eliyeza, uremind ukuthi alenza into ethile and then sithake le nto singakwazi ukuyenza apha kuba kaloku zikho nto esingenozenza kule kona ukuba uyayi-understanda into yamayeza, sabe siyenza phaya kulaa kona. That is unumber 2 ke mntanomhle. Unumber 3 nonumber last sithi wena mntu othi uzifunela u-general purpose, ufuna into ephuma iyinto eninzi. Sine-5 litre apha, liyeze lixutywe lingamanzi liyi-5 litre. Eli yeza liyachela phakathi kweyadi, eli yeza uyafutha ngalo xa ungumntu onenkani, nangona singayikhuthazi nje loo nto. Eli yeza liyakorobha, eli yeza ukuba ubona izinto ezimdaka ongaziqondiyo ofuna ukuzibolisa liyayenza loo nto. Khawulifumane ke usikhangele, sikuxelele ixabiso, siyincokole kuba kaloku we don't want to record price. Uzayimamela umntu le video 20 years later acimbise yiloo price. Masingene ke kuso esi siwasho sinenkani, i-Borax. Nantsi ke into engaske uyijonge. This is not i-boric acid. Yi-Borax ingakuconfuse xa besithi is a salt of i-boric acid. Ayo-boric acid. Ungayithengi i-boric acid unless uyayazi ukuba yinto kwenzani and uyazazi ii-precautions zayo. Le Borax ke mntanomhle iyinto esetyenzisiweyo ngabanye abantu beyond ukuba iyinto esebenza ukuboost isepha. When I was introduced mna kuyo i-Borax around 2014, long before ndize kule nto yamayeza, ndaintroducwa kuyo iyinto yobulala amaphela. Uyayisebenzisa ke le nto for ubulala amaphela ngoba uyidibanise neswekire. Iyi-powder mos le nto uzawuthi xa uyithengile is a white powder, uyimixa neswekire emhlophe uyisasaze kuloo ndawo inamaphela. Abanye baza kuyithatha bayimixe ne-peanut butter, bayibeke ibe ziibhola ezithile, bayibeke kuloo ndawo inamaphela. What mna I used to do, I would use nge-peanut butter, ndiyidibanise nale peanut butter, ndiyenze le peanut butter ibe crumbly so that ibe yinto ephuqekayo, ndiyiphuqe kuloo ndawo inamaphela. Abanye ke abantu bathi le nto is toxic. Wear gloves xa uyisebenzisa ukwenzela uba ungapheli na uyitya. Keep away from abantwana and your pets. Kuthiwa zii-pets, izinja neekati, keep away. Yiloo nto ke i-Borax mna ndaintrodyuswa kuyo ngolo hlobo. Abanye bazayisebenzisa ke for ezinye izinto. Masingene ke kule nto ekuthiwa ngu-everyday use wayo i-Borax. Nantsi into esiyikhuthaze ke umhla nezolo, siyayikhuthaza sithi yonke into ediskasiweyo apha ekhaya
go check it out kwi-Google ukwenzela uba uzongezele ulwazi ukwenzela ukuba uyibone if ayizukukunceda. Number 1, everyday use. Bayisebenzisa ke as i-toilet cleaner mntanomhle. Uthatha wena la borax la powder uyigalele kwi-toilet yakokwenu noba is overnight ungayiflashi, iza kuzidizolvelekela uyiflashe. It kills yonke laa nto iphayana and incedisa i-toilet ibe clean and also remove esa smell. Unumber 2, nantsi into esifuna uyigxininisa njengoba sincokola nje, wena mntu ukhe wakuyo iVusilanga Academy City, this is what it does. What's the next thing? This is what it can do. Wena ke uzawukwenza the second part, what can it do? We tell you what it does. It cleans ii-molds. Ii-molds zezo nto uzawufika mhlawumbi idonga lakho limolda mntanomhle likline ngayo iborax. Number 3, we clean ii-floors. Yabona xa unefloor mhlawumbi nezo stains zinenkani okanye mhlawumbi wena ubunomgidi bunaloo nto ibigcwele abantu uqonda uba mabangashiyi iinto zabo, yidibanise wena neento zakokwenu eziziziwasho ukubufaka amayeza mhlawumbi ungenza impinda uklin ukwenzela uba loo mntu beshiye loo nto ingabi namandla. Uyayibona ke ngoku siphinde le nto siyisebenzise to remove irust. Ukuba unaloo nto ine-rust mhlawumbi ngumkhonto wakokwenu mntanomhle uyarusa, thatha wena ilemon uyimixe nayo le nto izawuhlwahlwaza ukline lo mkhonto. Uzayibona irust igoduka ibuyela eburastini bayo ushe kunomkhonto wakokwenu. Alright, unumber 5, wena mntu one-drain othi iblokile, you know mos use i-drain cleaners. Ezi drain cleaners or caustic soda, they are very corrosive. Uthi xa igalibile lena uyayigalela ilo powder, emva koko ugalela amanzi abilayo ulinde. Ayizuba nayo laa nto ininzi yothusa ye-drain cleaners. At least yona lena into ayinabungozi. Ungayiphinda ke xa ubombi ngathi idrain ayide ivuleke ncam, kodwa eventually iza kuyivula. Unumber 6, kukhona mhlawumbi unengxaki yomntana ochamela ingubo, ezi ngubo neematrasi sezinuka nalapha endlini, unomntu ogulayo ochamayo, khawuthathe yonke laa nto ichanyelweyo uyisowukhe kwi-borax. Uba uyafuna ke ungayidibanisa neza tablets, eza dishwashing tablets uyifake, but ke dilute amanzi because eza dishwashing nto sawuke size nayo, they can be corrosive. Size kule nto kuthiwa yi-diatomaceous earth. Wena mntu oneenkukhu uyawuzuve kuthiwa khawuyifake kwezi nkukhu zakho ubulala amakhalane. Wena mntu onezinja kuthiwa fumana i-diatomaceous earth ubulala iintakumba, not amakhalane, iintakumba. Yeyi, le nto isebenza njengala diatomaceous earth. Alibizeke la gama afuna ukubambelele now that I'm concentrating yandijuda. Iphinde le nto uyisebenzise kwilinen. Uzusimamele ke xa siphayana ezantsi, kodwa into esitshoyo apha, ukuba une-linen estained, including imoto yakho mhlawumbi yachithelwa yiloo nto isteyinayo, into enjenge-oil, iyayiklina loo nto. Le nto inguborax, inamandla le nto, and futhi inenkani. Wena mntu onefriji, le friji mhlawumbi ikhe ya-empty okanye ikhe yavalwa ngenxa ka-Eskom, ifriji yethu yanevumba, khawuthathe le powder noba uyimixe namanzi ukline ifriji. Kuba ifriji iwet usenoyenza nayodwa. Kuba le nto ke ingu-pH 9.5, nxiba igloves mntanomhle because iyafana ne-bicarbonate of soda, it can be strong on your skin. Sayincokola nayo loo nto apha ezantsi. Unumber 10, le nto can be i-weed killer. Kunoba usebenzisa i-diesel nezaa spray ezifuna unxiba ingathi yobulala i-COVID, khawuthathe le nto uyidibanise namanzi usasaze kule ndawo onale weed ofuna ukuyibulala. Sisathetha ngayo iborax, singekagqithi njalo sithi wena mntu othi uyafika kweli khaya mhlawumbi uzigqithela nje uze kwiborax, don't forget to subscribe. Sikhulise eli khaya. Uzawuthi xa uyijonga ke sibhekisa kuwe wena mntu sincedisayo ubala, we are 19,000 plus. Makuthi kungekuphi sibe sisithi 20, mhlawumbi satsho sibe nomgidi. Masingene kwezi zikamayezeni ke mntana omhle, sithetha ngezichitho. Yenzani le nto? Unumber 1, wena mntu othi unesichitho sempethu. Nazi impethu ekhaya, uzibona impethu yonke indawo. Khawuthathe le borax uyidibanise namanzi,
spraya phezu kwezo mpethu, uzispreye zithi uza kuzibona impethu zikrempa. Ukuba ufuna uyimixa namanzi, yigalele nje le borax phezu kwazo ezo mpethu, uza kuzibona. Azizuyivuyela le nto uyenzayo, nguwe ke ozawuvuya. Sisichitho eso sempethu, kubekho isichitho sembovane. Nantsi ke into esifuna ukuyitsho ke mntana omhle, ezi mbovane ezikhoyo phakathi kwekhaya, they will come in 3 versions. Xa sithi version, iindidi ezokuphathela imbovane. Kukhona imbovane uba kukho imbovane because le ndawo kuyo inembovane, unoyisebenzisa le nto zihambe ezo mbovane because iyazibulala imbovane. I-second version imbovane eziza ngayo sisichitho, faka le nto zigoduke imbovane. U-third version ingaziimbovane ezingabantu bakowenu abathi uyavimba. Khawuhoye loo nto mntana omhle, ungabulali nabantu bekhaya. Sithi ke isebenzise kwesachitho sembovane, uses above. Unumber 3, kwisichitho. Yabona thina abantu bangootata sinentlonti yokuba uthathe usisi othile xa lo mama uhlala naye engekho, uze naye kule bhedi nale kamere uyisebenzisayo nalo sisi uhlala naye. Lo ufikayo afika athi thwethwe into zakokwabo edudula lukhoyo. Sisi ke ukuba uyayikrokrela uba kwenziwe loo nto ekhaya, thatha le borax, ungayidibanisa nento oyidibanisa nazo thwe kwilinen, usenoyisowukha ilinen, iyayibulala laa nto ibididiyelwa ngulo sisi. Kwisichitho ke sethoyilethi ke mntana omhle, uyabona le ndihamba indibuyisela umva sendithi ndiphambili. Uyabona ukwisichitho sethoyilethi, mhlawumbi uthe xa ufika wafumanisa uba nantsi ithoyilethi, okanye wena unuka ithoyilethi, okanye abantu bathi xa ufikile khonto elivunjana. Iyasebenza le nto ngokuba uyidibanise nalaa tablet inye ye-dishwasher. Yibona uba uyafika uthi dishwasher tablet, uzayibona mani laa nto. Ufaka kwi-5 liters, idibanise ezi zinto, hlukuhla mntana omhle. Ungazisula ngayo, udibanise ne-essential oil of your choice. Thina ke siye sikhuthaze into enjengo-eucalyptus or peppermint, ezi bright and sparkly and ezi zithi ndilapha. Ungazihlamba, ungahlamba iimpahla zakho, ungafutha, but ungafuthi ixesha elide because i-borax is a chemical mntana omhle. Ukubana wena unesichitho okrokrela uba nalapha ekhaya ingathi kunganuka, kukho ingxaki yesichitho sethoyilethi, you can use as above. Sisusa okakunuka kwala toilet. Noba your toilet ke noba yifish, khawuyizame if ubethwe ngesichitho sefish, khawuyizame ngohlobo sitsho ngakhona to remove the smell. Nalapha emotweni tsitsiza wena, nalapha endlini yenze saspray as ibhaliwe lento, tsitsiza. Ukuba ukhe walahlekelwa yinto yonxiba, noba yi-underwear noba yintoni, xa ithe yavela bomba, hayibo kunindikhangela itheni yavele yalapho kule ndawo kudala ndijonga kuyo, sowukha mani loo nto kwi-borax. Soka kwi-borax. It's up to wena ke ufaka nezinye iziwasho of your choice. It can be omadubhula, it can be Dettol, Spirit, ityuwa, xhomeke kuwe kodwa ingashiyeki i-borax. Thatha impahla kokwenu uyinxibe so that akubone luyithumeleyo ukuba uyinxibile, azibuze uba itheni le nto ingade isebenze. Unumber G ngumbuzo, is there kaka in your house? Mhlawumbi uthe xa usithi gqi wabhaqa nanku umgodokazi omkhulu kuloo kona, yakubhida ngole nto uba ithini ngoku le kaka. Thatha i-cayenne pepper, wena le nto kuthiwa yi-chilies, uyidibanise ne-borax, usasaze phezu kwayo loo tshephu leyo kuthiwa lintshontswana. Xa ugqiba uyitshise, yabona ke xa sewuyitshisa ingaske naveyi omnye athi ndicela ninditshisela ndifuna ivumba. Ukuba uyafuna ungayikha mntana omhle nje basewuyimiksile, uyigibisele ngapha kweyadi kanye uyigibisele next door. Uyayibona mos le nto bamelwana abangavaniyo. Is the same thing ke xa udibene mhlawumbi naloo mpuku ifile, elo cikilishe elifileyo, loo nto ingazwayo uthi xa usithi gqinantsi into ifile, awuyiqondi okukufa kwale nto. Sinento ke thi prevention is better than cure. Ingayimpuku ezifeleyo kuba iyimpuku efayo indala, le mpuku igulile, le mpuku ityelo tyhefu yazofela kule ndawo. But sithi ukuba yilo mpuku yiyo, will rather be safe than sorry.
galela wena iborax njengangasentla, uyitshisele umpuku okanye uyithathe uyilahle kude kanye uyilahlele next door. Besiphethe loo nto ke bantu abahle, sitsho mos ukuba sifuna uba zitsale, yiloo nto ubhele exhesheka kangaka nje. Wena ke ubusithi ufuna uorder enye yeza nto eza-discounted bulks, abo magqudu okukhanya ehlungwini, amayeza okuchela phakathi kwekhaya, amayeza okuqhumisa, ushunqisa, yonke laa nto ezibhalki, including le sigqibo ichaza sikhangele apha ekhaya. Eza bulk discounts ke ziyaphela nge-end of June, iprices zibuyele kunormal. Siyekile ke yalala, siyodibana Wednesday camagu.